para todos aquellos que dicen que cobramos todo caro por lo que hacemos. No, mi estimado, no cobramos caro por lo que hacemos. Si te cobran barato, es porque está comenzando y no tienen experiencia. Si te cobran lo justo, es porque está tratando de perfeccionar su técnica. Ahora, si nosotros te cobramos lo que realmente es el valor del trabajo que realizamos, es por la calidad del material que utilizamos en nuestros productos, por experiencia profesional, por apasionados que somos en nuestro trabajo.